Хәылбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум алахәылацәа ареферендум рхы аладырхәӡом. Урыстәылатәи Афедерациа амшаҳаҭаразы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагеит аофициалтә дкылара. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа информациа аартуп аинтернет ахархәаҩцәа рзы. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум алахәылацәа аҿҳәара ааиаанӡа атәыла ахада иалхразы ииуль 10 рҽны имҩаԥгахо ареферендум рхы аладырхәӡом. Аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи атәыла ауааԥсыреи рахь ааԥхьарагьы ҟарҵоит аҟәыӷара аадырԥшырц. Абри азы арезолиуциа рыдыркылеит Аҟәа имҩаԥысыз афорум аизара ду аделегатцәа. Апартиа алахәылацәа ирыԥхьаӡоит атәыла ахада иалхразы ареферендум аԥшьгара иашаӡам ҳәа. Избанзар, аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аконституциа аԥҟарақәа акгьы еилеимгаӡеит. Аԥсны жәлар ракзаара афорум изакәаным ҳәа иаԥхьаӡоит ареферендум аштаб хадеи ақалақьтә араионтә штабқәеи рыԥҵара. Алхратә комиссиа хадахьы ааԥхьара ҟанаҵоит иҟоу азакәан еилагара азҿлымҳара арҭарц. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум аизара ду ашҟа ааԥхьара рыман Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар реизара адепутатцәа, аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Ареферендум амҩаԥгара азҵааразы ажәахә ҟаиҵеит апартиа ахантәаҩы, апарламент ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Аизара ду аҿы излацәажәоз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит аделегатцәеи аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Афорум аизара ду аҟны дықәгылеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба. Абзиара шәымаз зегьы, абра иахьа еизаз, абзиара рымазаап ҳауаажәлар араҟа иҟам. Агәра шәсыргоит, иахьа иаашәҳәаз зегьы шәгәы ззыбылуа, аҳәынҭқарра аиқәырхара иазку усуп, издыруеит аҽагәнаҳәақәа. Сызганахьала агәынамӡарақәагьы ыҟоуп. Издыруеит ибзиаӡаны ҳзыхьӡаз, ҳазхьымӡаз. Аха агәра шәсыргоит, схы исзадымкыло, дунеихаан сыжәлар сырцәымӷьычырц, аӡәы ииҳәо ала сзықәныҟәо уаҩы иҟасымҵац, егьыҟаларангьы иҟаӡам. Иахьа шәызлацәажәо азҵаара, шәара ишәыӡбаз, иахьа абраҟа итәоу ауааԥсыра, уигь гәаанагароуп. Уи агәаанагара иқәныҟәо рацәахозар, иаҳбап. Аха сара снапы зҵазҩыз, ҳажәлар ирымоуп демократиатә ҟазшьаҭан ареферендум амҩаԥгара. Уагь инеиуа дҟалап, уагь инеиуа рызегьы, ани џьоукы ишырҳәо еиԥш, иақәшаҳаҭхоит ҳәа ргәы иаанагозар, уи аҩызагь ҟалаӡом. Мап ацәызкуагь ҟалап, иақәшаҳаҭхогь ҟалап. Аҳәынҭқарра адемократиатә процессқәа мҩаԥысуазарц ҳҭахызар, уи ареферендумгьы ишахәҭоу ала, азакәан ишаҳәо ала имҩаԥаҳгароуп. Аха еиҭах исҳәоит, ԥыхьа санықәгылозгьы, иаартны сыуаажәлар рҿы исҳәеит. Сара сызхьынҳало аҟәардә ыҟаӡам Аԥсны. Иахьа исҭаху акы заҵәык ауп. Ҳажәлар уаҩҵас иҳагу иҳабзоу дырны, ҳаицныҟәан, аҳәынҭқарра иаҳмырӡыртә еиԥш, абриаҟара зегьы шьаарҵәыра ҳалсны иахьа аҭыԥқәа реимакра иахырҟьаны, ани амааҭ сыҵырҳәҳәаны издырбогьы, уи амааҭ иафонгьы зџьыба иҭазҵо, иаҳа амааҭ иазхәыцуа рҳәынҭқарра рыԥсадгьыл аҵкьыс рҽааныркылар, издыруада алҵшәақәа ҟалар. Џьоукы ирацәажәо ицаны Урыстәыла изӡаӡом, уигьы ыҟоуп. Аха Урыстәылагьы аполитикатә структурақәа реиҳабацәа уа игаӡаӡам итәоу. Ибзиаӡаны ирдыруеит аҳәынҭқарра аиқәырхара шаҭаху. Башагьы иҳацхрааӡом, аха уи ацхыраара иҳарҭо изызку акы заҵәык ауп, ҳажәлар рҟынӡа инаӡарц. Иахьа уажәраанӡа зегьы иманшәалан иҟоуп ҳәа сызҳәом, аха иахьа ҳазқәу амҩа ҵакыс иамоу абарҭ аԥарақәа ҳхы иархәан, иахьынӡалшо, ҳара ҳхатә џьабаала иҳарҳауа, ҳара иҳауа иаҳа ҳаиҷаҳан ҳацныҟәап ҳәа агәаанагара сымоуп. Ишәҳәаз саҳаит, араҟа зегьы итәоу шәгәаанагара акоуп, ҳажәлар рацәоуп, ҳәынҭқарра маҷуп ҳҳәоит, аха Ҳазлаҟоу ала ҳдууп. Хар ҳамаӡам. Ҳәынҭқарра ду ҳаиааины, иахьа уажәраанӡа 23 шықәса инарыцны аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿызар, иҳалшо маҷӡам. Аҵыхәтәаны исҳәарц исҭаху, ҳажәлар зегь ҩагылан, баба уқәҵ ҳәа уарҳәар, аҭыԥ акәӡам усс иҟоу, наҟ унаскьароуп. Издыруада иаҳа еиӷьу дааир, издыруада иаҳа изылшо дҟалар? Иахьа абраҟа иқәгылоз аҿар иумбар залшаӡом, ргәы хыҭ-хыҭуа, Аԥсны аиқәырхара азыҳәан иахьа џьабаа рбартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымоу, ишазхәыцуа. Иахьа ашьапылампыл имҩаԥыргоз шьапылампыл асыҩцәа иаҳдырбеит, ҳажәлар еилых шрымам, уск аҟны ианеицыҟоу зегьы. Абас ҳҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Агьырахь, еиҭах исҳәоит, сыжәлар ирҳәо сыдыскылоит иарбанзаалакгьы. Ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара форум аизара ду аҟынтәи иниҵахо анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Урыстәылатәи Афедерациа амш аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагеит аофициалтә дкылара. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, атәыла аиҳабыра, адепутатцәа, аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, адоуҳатә еилазаара ахаҭарнакцәа. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа есааира ишыӷәӷәахо. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит аиԥылара зхы алазырхәыз зегьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәлар рыхьӡала ирыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа амш. Иаҳдыруеит Урыстәыла иахьа имариам амҩа ишану, аха агәра ҳгоит урҭ ауадаҩрақәа зегьы ишыриааиуа, Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа еснагь рыҽдырҭбаалоит ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Сегодня наши страны и наши народы переживают не самое простое время. Но это связано прежде всего с тем, что наши народы и наши страны встали на путь укрепления своей независимости и суверенитета. Россия только тогда была суверенной, когда она была сильной. И сегодня наших оппонентов это не устраивает, поэтому они пытаются создавать максимальные сложности на нашем пути. Но наш народ отвечает на это укреплением своего единства в проведении независимой внутренней и внешней политики. В такой ситуации особенно ценятся близкие союзники и друзья. И поверьте мне, в России очень ценят отношения с Республикой Абхазия. Разрешите мне от имени народа, от руководства страны поздравить вас, дорогих наших друзей, с национальным праздником, Днём России. Пожелать всем, кто живёт в России, добра, мира, счастья. Россия переживает очень трудные времена. В последние годы мы видим, какое отношение проявляет к этому государству Запад. Но я не сомневаюсь в том, что Россия из всех этих трудностей выйдет ещё сильнее, крепче. И нам нужна такая дружба с Россией. Несомненно, эти отношения будут развиваться, будут приумножаться, и наш народ этого желает и хочет. Ещё раз поздравляю вас всех с Днём России, добра и мира. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи Урыстәылатәи Афедерациа аиқәырхацәа рхеилак аспециалистцәеи. Аиԥылараҿы аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит Тҟәарчалтәи аканатә мҩа аимыхра шымҩаԥысуаз атәы. Тҟәарчалтәи аканатә мҩа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ааха ӷәӷәа иуит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа иара аҭагылазаашьа шәарҭара ацын. 50 метра ҳаракыраҿы аусура ҳәарада ус имариаӡамызт. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ирывагылан аус руан Урыстәылантәи ааԥхьара зыҭаз аиқәырхаҩцәа рхеилак ахаҭарнакцәа быжьҩык. Аканатә мҩа еимыхын хымш рыҩныҵҟа. Араҟа иазгәаҭатәуп хархәара шрымаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра атехника хьанҭеи аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын еиқәафымцамч атехника ҷыдеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба специалистцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥыргаз аусуразы, иазгәеиҭеит ашәарҭара зцыз амҩа аимыхра ус дуны ишиаԥхьаӡо. Для нас действительно это сложный такие работы, которые просто самостоятельно провести было бы невозможно. Поэтому я надеюсь на наше и дальнейшее сотрудничество, на возможности развития этих отношений, тем более, что наша структура молодая, но руководитель структуры, я надеюсь, сделает всё для того, чтобы и отношения с коллегами в России выстроены были таким образом, чтобы было бы понимание необходимости сотрудничества. И мы открыты для продолжения этих контактов. Аиқәырхаҩцәа еиҭарҳәеит аусурақәа шымҩаԥысуаз ртәы. Дара ражәақәа рыла, даара иуадаҩын иаҿмырҟьаӡакәа 30 тонна акапан змоу аихатәы даҷырҳәқәа рыкныхра. Араҟа иазгәаҭатәуп аихатәы даҷырҳәқәа рҿы ихшьыз ауаа рымҩангагақәа ухы иаурхәартә ишыҟам, урҭ кажьтәуп, аха атросқәа рхаҭақәа ҿыцуп, урҭ иахьаҭаху даҽа ҭыԥк аҿы ахархәара руҭар ауеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, анаҩстәи аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Ԥсҳәы. Следующим этапом мы хотели сегодня полететь на Псху. Ну, погодные условия не позволяют, там в таком аварийном состоянии мост, который связывает население. Дети не могут ходить в школу. И вот они как специалисты хотели посмотреть, спланировать. И потом уже, чтобы с ихней поддержкой, помощью восстановить этот мост. Аиԥылара хыркәшо аиқәырхаҩцәа ирҳәеит Аԥснытәи аминистрра аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аиқәырхаҩцәеи рыбжьара шьапылампылтәи аиԥылара мҩаԥыргараны ишыҟоу. Агәыӷрагьы аадырԥшит ас еиԥш лҵшәа бзиалатәи аусеицуразы ԥхьаҟагьы алшарақәа роуеит ҳәа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭарнахыс аекономика аминистрраҿы аус аулоит ауаажәларратә аексперттә хеидкыла. Имҩаԥысит уи раԥхьатәи аилатәара. Атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны иӡбан ас еиԥш иҟоу аексперттә хеидкыла аиҿкаара. Уи хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарреи аусҭкылаҩцәеи русеицура аиӷьтәра. Ауаажәларратә аексперттә хеидкыла иалоуп гәыԥҩык аусҭкылаҩцәа. Дара ирҳәоит ас еиԥш аиҿкаара ицхыраара дуны ишыҟало. Ахеидкыла иалоу мызкы ахь знык еиқәшәалоит, уаҟа ирзааҭгылалоит аекономика иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Это все принимаемые решения, планы к реализации Министерства экономики, а в последующем правительства, они сперва будут проговариваться в рамках этого совета. То есть это будет обеспечиваться обратная связь с предпринимателями. Также будут приниматься их идеи, которые будут излагаться в рамках этого совета, будут находить отражение, может быть, уже в реализации государственной экономической политики. То есть, конечно, объять всех предпринимателей Абхазии мы, к сожалению, не можем, но этот совет, он постоянно действующий будет, но при этом любой желающий из представителей бизнеса может приходить, принимать участие в качестве приглашенного эксперта. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аинформациа артуп аинтернет ахархәаҩцәа рзы. Аусура иалагеит аусбарҭа аофициалтә саит. Араҟа иуԥшаар алшоит раион цыԥхьаӡа еиуеиԥшым аусбарҭақәеи амаҵзурақәеи ирыҵаркуа аинформациа, иара убас астатистика 2010 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа. Мчыбжьык иалагӡаны асаит аус ауеижьҭеи иара иаҭаахьеит 300-ҩык инарзынаԥшуа аинтернет ахархәаҩцәа. Атема еиҳа инарҭбаан дазааҭгылоит Альбина Жьиԥҳа. Ахәаахәҭра, аимадара, агәабзиарахьчара, атәылауаа рҭагылазаашьа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа аофициалтә статистика шьҭа уадаҩрада аԥшаара алыршоуп. Аусбарҭа асаит аиқәыршәаразы ҩымз инарзынаԥшуа ицоз аусурақәа хыркәшоуп. Араҟа дарбанызаалак ибар илшоит аофициалтә шәҟәқәеи ахыԥхьаӡарақәеи ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә. Уаанӡа астатистика иаҵанакуа аинформациа аиуразы ауаҩы аусбарҭахь ашәҟәы иҩыр акәызҭгьы, иахьа уадаҩрада аамҭа кьаҿк иалагӡаны иаиҭаху зегьы иԥшаар ҟалоит аинтернет аҿы, шәекранқәа рҿы ижәбо абри аҭыӡҭыԥ ала. Иҳамоу ахыԥхьаӡарақәа Аԥсны аекономика аазырԥшуа, адемографиа аазырԥшуа, ажәлар русушьа, рсоциалтә ҭагылазаашьа азырԥшуа ахыԥхьаӡарақәа зегь уа иарбоуп. Ахархәара роур ҟалоит арҭ ацифрақәа астудентцәа рзы, аспирантцәа рзы, анаука аганахь аус зуа. Егьырахьгьы иҟоуп ауаа аинтерес змоу, атәым ҳәынҭқаррагьы иҭалан ирбар ҟалоит ҳастатистика аҭагылазаашьа шыҟоу иахьатәи аамҭазы. Уажәазы асаит аҿы иҭагалоуп 2010 инаркны 15 шықәсанӡа аамҭа ахҵәаха иаҵанакуа аинформациа, анаҩсгьы уи еиҭа ихарҭәаахалоит. Ахархәара ибзианы иаиур ҳгәы иҭоуп, квартал цыԥхьаӡа иҳауа ацифрақәагьы иҭаҳгаларц. Абри есышықәсатәи аҭагылазаашьа зҽаԥсахуа акәымкәа, иара ашықәс аҩныҵҟагьы аҭагылазаашьа шаԥсахуа иубарҭартә абри иҟоуп аекономикатә цифрақәа, убригьы иубарҭартә иҟаларц ҳгәы иҭоуп. Асаит аиқәыршәара иабзоуроуп Лаша Лазба. Уи гәыԥҩык иҩызцәеи иареи иаартны ирымоуп авеб-студиа, асаитқәа аус рыдуларазы. Лаша иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә статистика асаит аҿы иҭагалоуп ирацәаны аинформациа, урҭ зегьы рыԥшаара мариоуп, доусы изҵазкуа аҟәшақәа рыла еиҟәыҭхоуп. Асаит аҭаҩцәа изышьҭаз информациак рзымԥшаазаргьы, иаанрыжьыр рылшоит уи атәы зҳәо ааԥхьара, анаҩс уи рыдгалахоит. Асаит аусура ишалагазгьы иҭыҵуеит есышықәсатәи астатистикатә аизга, ажурнал азҿлымҳара бзиа шамаз иаанхоит ҳәа ирыԥхьаӡоит аусбарҭаҿы. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гоухиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 64 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Иларион Гамгиа. Аԥсны аӷа данақәла актәи амш инаркны, Иларион Гамгиа 16 шықәса зхыҵуаз иԥа Дима диваргыланы аԥсадгьыл ахьчаразы еибашьра дцеит. Иларион деибашьуан Аслан Анқәаб напхгара зиҭоз Гәымсҭатәи афронт актәи аминаршәгатә батареиа далалан. Иларион Гамгиа дриоуп ақырҭцәа ртанкқәа август 31 рзы ианжәыла иаанызкылақәоз, иҭархаз аӷа итанк ахы иаҿагыланы аԥсуаа рахь ииазгақәоз. Иларион иԥеи иареи еибганы аибашьра иалҵуеит, аха 2001 шықәсазы Аԥсны ҩаԥхьа ашәарҭа ианҭагыла Кәыдрытәи аҩхааҿы еибашьқәоз дреиуан Дима Гамгиа, Иларион иԥа заҵә уаҟа дҭахоит. Иԥа иҭахара ааха духеит аб изы, аха Иларион Гамгиа ихьаа игәы иҭаҵәахны, хаҵаҵас ихигон игәырҩа ду. Аибашьраан Иларион иааирԥшуаз агәымшәарақәа, уи ас иара закәны адԥаланы иузҳәаӡом. Избанзар, иара ауаҩы нас иҟами, аԥсҭазаараҿы аибашьра ацәгьарагьы ацуп, нас алафгьы ацуп, егьуп. Аха иара егьа ацәгьара ыҟазаргьы, егьа уи, нас, игәы иамыхәакәа ибозаргьы, инирԥшӡомызт. Иҩызцәагьы инрыԥшыр иҭахын, ргәы ҟаиҵон, лафлагьы данырзааиуазгьы ыҟан. Егьыс иара амашьына дақәтәан. Нас абри ар ныҟәызгоз, аџьаԥҳаны ныҟәызгоз абри амашьына дақәтәан. Убри анаҩсангьы ҳазлахысуаз, анаҭаххаз ахысраҿы, убраҟагьы ацхыраара риҭон. Амашьынагьы ныҟәигон, ахысраҟынгьы ацхыраарагьы риҭон. Ихы деигӡаӡомызт, даашьомызт, дшәомызт, иааилшаз аҿы ихы дамеигӡакәа абас ихы ааирԥшуан аибашьраан. Иларион иҟамзи, иҟамлози, нас зны-зынла ԥсшьарагьы данцалоз, егьылоз аибашьраан ус иҟоуп, иара хәымш ҳрышьҭуан, нас жәамш ҳаибашьуан, егьиуан. Даныҟамыз зны-зынла, иахьа Иларион дыҟаӡам, лафк ҳазҳәо даҳҳәо абас ҳаҟан. Убас даҳзааигәан зегьы. Аибашьраҟынгьы ами, нас хәа зҵогьы иаҭахуп, егьи урҭ иаҭахуп. Даашьомызт, убраагьы даашьон, убраагьы иааилшоз ааирԥшуан. Абык еиԥш даҳхагылан. Убыс пату ҳақәиҵон, ҳазегьы даҳзыразын, ҳазегьы даҳзааигәан, ҳазегьы аӡәы цхыраарак ахьаҳҭаххоз, иахьакәзаалакгьы ихы деигӡомызт, иԥсы деигӡомызт, уахынлоума, ҽынлоума, ҵхабжьоноума ианакәзаалакгьы, Иларион абааԥсы, цхыраара аҭахуп анаҳҳәалак, ара ҳаҟами, иауазеи, ҳамшԥамцо ҳәа ихы дамеигӡаӡакәа џьабаа ибон ирацәаӡаны, аҩызцәа ҳзыҳәан ара, нас гәыкалаҵәҟьа даҳзыҟан. Даҳхашҭӡом иҩызцәа, ҳахьыҟазаалакгьы ҳара шықәсык ахь знык есымша ҳаиқәшәалоит. Есымша урҭ иҭахақәаз уи иаҳацәыӡқәаз аҷкәынцәа рыӡбахә ҳҳәоит, абас иӡбахә ҳҳәоит, ҳгәаҵаҿ даҟазаауа. Аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Иларион Гамгиа анышә дарҭоит уаҵәы, июнь 11 рзы, Аҟәа ақалақь аҟны. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа иҭазкыз шәсыргәырӷьоит, асабша мҽыша амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, иаанхоит зегь реиҳа. Аҳауа ԥхара ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәа иахьаҵанакуа уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 16, ҽынла 26, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, Гәылрыԥшь уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 27 градус, иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 27 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа. Сырҭаҟәа аҳауа ԥхара уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыда. Саид агәалаҟазаара бзиа алахҿыхра. Иахьатәи ласара абзиара бабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.